say they use the Igbo man take dey nyenye me. Ah, e be like say na Igbo man boyfriend I wan come look for so. Igbo man boyfriend I wan come look for so. Cannot mama Ikiokpe. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate you guys. Please kindly share this video, follow my page, support a single mom wey dey find husband. I dey find husband. My people, I beg, support me, share this video. Ha! E don tey wey I dey find guy. I no see o. Today, I come across Ivie Nivie video. Ah! And a lot of Igbo man, they toast me. They approach me. They ask me out. I no gree. I was like, ah, Igbo men, Igbo men, because I dey hear say Igbo man, once they marry another tribe, they must go their place, go later marry their Ishoma, Shikuka. Wetin they call them? All those Igbo women. But they say they will go marry Igbo women. Until I come across Ivie Nivie, ah, I come dey change my mind, say, ah, e be like say no be my thought wey I get through Igbo men. Now this girl dey talk so. Ah! Yeah, the way Ivie dey praise her boyfriend, dey praise am. Now, my lovers, I think una know say e don tey wey I tell una say I dey find man. No be all those our men. Na jackets. I dey request for one. Say, I wan buy jacket. How much? 150 euro for jackets. If I no quarrel, bring quarrel, bring, use everything. They no give me his peace. Me, I don tire. I need Igbo man wey you no go dey use money, take, use mouth take dey ask am for money. You go dey give me. So for my young area zero, my brother. Na Igbo man boyfriend. Na go dey find, because I dey see a lot of our people. Me, I wait, wait, me, I do this video where una dey see me well, say I dey well. In case una wan come contact me. That's where I be. You understand? A lot of our sister wey dey marry Igbo. Now from distance, they dey talk say Benin men good o, Benin men good. Why una no marry them? I no talk say they no good. They are the best. They're good. They are okay. But no be una dey happy. Una dey happy with Igbo man. Why go go with Igbo? So I beg, if you be Benin person, you come across this video, you marry Igbo. The man good to you. He sabi tolerate. He dey sell market. He dey take care of woman. I beg. Contact me. I'm single. I can cook. I can take care of a pikin. I sabi. I sabi. I sabi. I sabi. Una know what I mean. I know how to clean. Una dey feel me? I beg, contact me if you be Igbo man. You single. You no get Ishoma wey dey wait for you, because if I know say you get, you come talk to me. Your bola go go viral for this social media. You dey hear me? Avoid me. I no dey find man wey get wife. Na my own I dey find. If you be Igbo man wey is single, please contact moi. Contact moi. Contact moi. If you need, you don dey use Igbo man. They hungry me say, I wan go look for Igbo man. Na Igbo man I come dey look for. Na Igbo man me come dey look for. I no need Benin boys again. Because most of our people, wey they marry Benin, hekun water was in when you tie, when you tie, I beg, Igbo man, I beg, contact me. The one wey get work, oh. You dey work, you get your pale, you dey okay. I know say na good today. I no need to ask you, you must dey legalize it. I know say you people are special. Okay? Wa wa kwe nwena. Okay? The part wey me like most about Igbo man, according to me, as me take dey hear am, they say they sabi take care of women. Now they dey ask women, say, "Baby, wetin you wan chop?" But the one wey me don follow, after they don chop ocho free, they go see. Now they no dey sell markets. Now they see they ask say, "You no get character. You no get character." You wey they dey feed. Now they want respect. When I hear I na you now, ugbe ori ua. Uri okoya. When I money when I see yana, I dey respect. I go dey give you food. I go cost respect you. Ugbe oa. Please, my dear, contact me, Igbo man. Contact me. I dey find husband. I never get see. Contact me. Inbox me. Okay? I'm single. I get two boys. Na boys, boys I dey born. Okagbe, Okagbe. Odion Were. Igwe. Na Igwe I dey born. My children na first. Okay? Their papa don kpai. He don get RIP long ago. Owu ne, Ofiawu. You dey feel me? Na you go be papa, na you go be mama. You go be the papa, me I go be the mama. Nobody will come dey ask you say, leave my pikin. E no dey. Go do go gbe. Una dey hear me? So inbox me if you dey find wife. No look my character for social media o. You know the person, no 100% person for this life. All of us we dey learn, and I'm ready to learn. If you be patient person, you must be patient. Because a lot of our Benin people, the way that they praise Igbo man, I mean, if you no be there, you join them. Me, I better join the game. Okay, when me wareki na, when I no look am so, my pikin na your first pikin. Eh, papa don imoti get gbe. Okay, so now you get my pikin. Na your name e go answer. Na my name that they answer. So once I marry you by God grace, if you lead to marriage, man, I will lead to marriage. You have a move for if you need or very near time way. Or man, I pray me if you no work with a move for. I'm a lead up a move for. I will is the title. You feel me? Congratulations to my sister. If you don't lead to it, if you lead to it, now you will be the father of my children. Okay? Congratulations to our sister for finding love. Okay? If you're a person when he be say, he be like me, you know the favor am. She do everything. Oh, majore. So as he go Igbo or favor, maybe na me as he try. Go maybe try. Who no like better? Me, I like wetin good. I like wetin good. Okay? Who wan cry for comments? I cry for comment section. That one no concern. I don talk my choice. Okay? Wetin I want after una wa so for ne, share am for me. Share am, give me thumbs up. I get star, I get badge. Support me. Bye bye.